punya popit. Kalian boleh komen berapa nomor yang kalian mau. Aku punya popit. Kalian tinggal komen mau berapa. Kalian kalau udah komen bakal aku jawab loh. Kalian nanti kalau mau komen harus sama nama TikToknya juga. Nanti kalau kamu menang bakal aku follow. Akan aku like, salin link video kamu dan komen di video kamu. Dan jangan lupa follow TikTok aku Rania 23 Rania 23. Ini namanya nih. Oke. Langsung aja ya kalian komen. Oke, misalnya kalian minta 20 ya. 20 oke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Berarti kalian kalah. Kalian tinggal komen mau berapa. Syarat yang mau dibikinin subscribe. Komen mau nomor berapa. Kalau komentarnya di notification kalian itu tinggal di TikTok aku nih ya, nama TikToknya ya tadi udah ya. Nih gini nih guys, mainan popitnya tuh. Tadi aku udah kasih tahu ya nama TikTok aku. Nanti kalian tinggal bilang don, terus kalian komen sama angka, terus sampai sambil kayak kata-kata yang menarik, oke? Kata-kata yang menarik gitu, yang